নাস্তা খাচ্ছ বাবু? হ্যাঁ এখন স্কুল যাবা? হ্যাঁ ভাইয়া খেলে হুম কি বাবু? খেলে খেলনা খেলে? হ্যাঁ আমাদের মারিয়াম অনেক সুন্দর ছবি আর্ট করেছে। এই যে এটা হচ্ছে, এটা কে কে মারিয়াম? এটা হচ্ছে ওর মাম্মাম, এটা বাবু, এটা পাপা, এটা মারিয়াম। আর এটা আর্ট করেছে মাম্মা আর পাপা না? আরও আর্ট করেছো? এই যে আরও একটা আর্ট করেছে। এটা কে? এটা মামা, এটা পাপা, এটা আমি, এটা ভাইয়া। কি সুন্দর ছবি আর্ট করছে। এটা স্কুলে আর এটা বাসায়, এটা বাসায়। কেমন এটা? বাইরে কাজ করতেছে। ক্লিন করতেছে। You were standing in the sunlight, yellow petals in your hair, warm wind moving through the garden, like a song was floating there. Golden freckles on your shoulders, honey colors in your smile. Every little thing around you felt alive for a while. And oh, the sky turned slower when you looked into my eyes, like the whole world held its breathing just to keep that light alive. Sunflower, wild sunflower, turning softly toward the light. Even through the darkest weather, you still bloom so warm and bright. Oh, sunflower, sweet sunflower, golden dancing in the breeze. Every lonely part inside me.
light is gray. I hear your voice, it fades the day. Your hand in mine, the world feels near. With every breath you pull me clear. Stay where you are, don't go too far. You are the light that warms my heart. You bring me peace, you make me whole. You are the place that feels like home. The window steams, the tea is warm. You hold me close through every storm. The floor is cold, the room is wide, but nothing shakes me with you by my side. Stay where you are, don't go too far. You are the light Mama, that देखो warms my मास्टर heart. আমাকে দুটো গিফট দিছে কত ছোট। You are the place that feels like home. My sweet baby, you are just starting your journey. Blank pages in your book of life. What stories will fill these spaces?